Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barô teungoh 11 kabré. Lagée keuneuk neujak woe keuh. Ci kheun sigoe teuk. Nyoe lôn teungeut nyoe lagée nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah sama-sama geutanyoe panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah masih memberikan rahmat dan karunia kepada geutanyoe bersama, sehingga bak malam nyoe geutanyoe mantong dapat taduek sabat sare di teumpat nyang berbahagia nyoe, guna dan tujuan untuk sama-sama geutanyoe jak deungoe mau'izah dan ingin tapeurayeuk uroe hijrahnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, selawat dan salam mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kebodohan kepada alam yang berilmu pengetahuan, dari alam jahiliyah menuju kepada alam yang Islamiyah. Hana tuwoe geutanyoe kepada para al dan sahabat beliau sekalian, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar. Teungku-teungku nyang lôn tuan muliakan, nyang lôn tuan hormati, pimpinan atau ketua ACT Aceh nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang ulôn tuan hormati Ketua Aceh Utara, nyang lôn hormati Ketua Kecamatan Syam Talira Arot dan seluruh jajarannya, nyang ulôn tuan hormati Teungku Camat atau yang mewakili, nyang ulôn hormati Pak Kapolsek atau yang mewakili, nyang lôn hormati Bapak Danramil atau yang mewakili, para teungku-teungku, teungku imum, teungku imum syik, cerdik pandai, tokoh-tokoh masyarakat banmandum, tuha peuet tuha lapan, para anggota ACT banmandum nyang na bak malam uroe nyoe nyang ka neupeugét acara. Mudah-mudahan acara nyoe neubri ridha oleh Allah Subhanahu wa Taala dan neubri peutunyok kepada geutanyoe banmandum. Kemudian, khususnya kepada hadirin ma'asyiral muslimin dan muslimat yang berhadir bak malam nyoe. Luar biasa, luar biasa, Allah telah menunjukkan kekuatannya untuk mengumpulkan manusia bak malam uroe nyoe untuk bagaimana memikirkan tentang nasib bangsa dan manusia lain. Lôn rasa relawan masyarakat Indonesia nyoe penting, penting that-that. Maka bak malam nyoe maka jih lôn tem jak keunoe karena berbicara relawan. Masyarakat relawan Indonesia rela, keikhlasan. Sabab cukup payah bak uroe nyoe jiwa-jiwa nyang ikhlas. Nyang le bak uroe nyoe kon meunoe, tapi meunoe. Putra nyoe. Putra? Cangkôi hana tuwah burông. Cangkôi hana tuwah burông geude. Seumaloe cangkôi. Meunoe geutanyoe mandum-mandum. Asai ka na kukée ka jeuet. Gob peuh gah peuh kée keudeh. Tapi nyang meunoe, nyoe jareueng. Jareueng that-that nyang meunoe geutanyoe. Tapi nyang le meunoe. Siapa pun dia. Baik ureuëng gampông, pejabat, macam-macam, pengusaha, macam-macam. Tokoh macam-macam, dewan macam-macam, pimpinan, bupati, gubernur, meunoe mandum cangkôi. Akhé buet cangkôi bak ulée geuh. Seugalamnya, nyang peugah haba keu khanduri, khanduri, malam nyoe lôn hana lôn pakai properti, hana lôn ba parang. Pakon Haji Uma hana neuba parang? Meunyoe lôn ba parang, mungken droeneuh hana itheun meusiminét pih neuduek hinoe. Ka neuk beurangkat, oh. Nyoe ka abéh deungon Haji Uma geuba parang. Ah, ci neupeuieng aneuk miet ilée. Bék jeuet keu alasan Teungku Haji, lôn aneuk miet ka iklik Teungku Haji, padahai si keucut nyan. Keu jalan woe-woe. Haji Uma biasa ba parang. Malam nyoe hana ba parang. Na nyang tanyong bak lôn, "Teungku Haji, hana neumé kak buntu?" Keupeue buntu? Hinoe dum nyang reutak-reutak buntu. Adak kawi, kawi 10 pih jeuet. Na nyang tanyong lom, "Teungku Haji, teuma hana neumé si Yusniar?" Nyoe tamé Yusniar hana neumé dakwah. Gadôh talét-lét jih. Awak agam ti ilét Yusniar. Beuthat meuneugala lagée nyan, pih aneuk lôn, gala lôn lagée nyoe, aneuk lagée nyan, nyang produk lokal nyan. Tapeugah kon. Alhamdulillah, enteuk mungken bak ujong acara, apalahu ngon Kuya Ali geuék lom. Karena menurut panitia, panggung akan geuseurahkan bak geuhnyan. Akan geuseurahkan bak geuhnyan. Tapi na pernah siuroe geukheun lé panitia, panggung akan teuseurahkan bak apalahu ngon Kuya Ali geupuwoe ju u rumoh. Nyan nyang paloe geusorong mata kol laju, geupeuék ju panggung. Lôn tanyong lom, "Hai keupeue neupuwoe panggung?" Menurut panitia, panggung ka geuseurahkan bak kamoe. Lôn peugah nyoe panggung nyoe péng gob itipék. Nyoe hareuta gob nyoe, geusewa pih lé panitia panggung nyoe, peue tapuwoe u rumoh. Malam nyoe lagée raya geuklik lakée seutôt. Kupeugah jeuet asai bék sut luweue lôn ideh. Nyoe sut luweue inoe kan peureuté lagée sut luweue bak taraweh malée teuh. Nyang bunoe ka beutôi, nyan ka beutôi. Mangkuya malam nyoe kan rat-rat salah. Rat-rat salah arti jih peue? Ka geupakée rizak topi meunan kan. Ilôn kukeureuléng, keupeue ya tikée sigam nyoe. Ilôn tok malam nyoe kukalon peunampilan gak nyan lagée nyan, pakon meunoe malam nyoe pun na rencana anti ilôn. Ilôn nyoe akibat nyan lagée nyan droeneuh kuya singoh dua krek rizak kuba. Sabab beda jinoe teungku sikrek rizak ngon teungku dua krek rizak, laén-laén bayeue inoe. Teungku dua krek rizak leubeh teuga tarif jih. Nyan neukalon, kana rizak, kana topi haji. Meuhi keudeh. Padahai teuh uroe lagée haba nyan tempe ban. Teuma ilahu uroe jak kheun walid. Alah, baeu. Ilôn rak buta aku meunoe walid. Walid buburu gob kado. Buburu gob lam keureupok kado. Nyan ban walid. Asai ka leupah walid manoe gob kado laju. Nyan di walid. Kuramat keuh. Alah, keumanö peugah lah ngon ilôn ngon lôn. Alhamdulillah, mantong kompak kamoe ngon, walaupun na padub dua droe ngon ka meuninggai, tapi kamoe teutap kompak. Semoga keukompakan nyoe na rahmat. Ha, ban ukeue tapeugah pih lom-lom, tapeugah pih lom. Ban cara ukeue ureuëng nyoe beujra keudua geuh. Ha, ban beurokon lôn grop grup lam krueng jinoe dewan, padahai mungken grup lam krueng lom. Ureuëng nyan ngon tau. Meunyoe maté dewan, soe teungoh jaweueb? Beurokon nyoe ilôn, ku grop lam krueng, ku grop unoe, ku grop udeh jinoe, pane jeuet meunan-meunan. Lanjut. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, malam nyoe geuundang lôn tuan untuk peugah haba bacut tentang mauizah, yaitu menyambut tentang 1 Muharram. Teuntée saja, Mi dan ayah, hadirin ma'asyiral muslimin, semuanya sudah tahu, mandum ka muphom. Thon hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makna hijrah adalah pindah. Pindah. Pindah dari Mekah ke Madinah. Pindah dari Makkah ke Madinah. Hijrah, pindah. Pakon Rasulullah geupinah? Teuntée saja karena le lawan di Mekah, maka Rasulullah geupinahlah u Madinah. Itu tujuannya hijrah. Óh troh u Madinah, ternyata agama Islam sangat berkembang di Madinah. Sangat berkembang pesat di Madinah. Maka nyang peureulée tacok iktibar yaitu semangat Rasulullah dalam hijrah dan semangat pertemanan dari Saidina Ali dan Abu Bakar. Sidroe ngon nyang beutôi-beutôi ngon bukan hanya rela di saat senang, tapi sidroe ngon sidroe ureuëng nyang ngon sahabat beutôi-beutôi rela untuk gantoe maté. Untuk gantoe maté. Pat na ngon uroe nyoe nyang siap gantoe maté? Hana. Keucuali aduen jeulaih nyang seuring jak tueng manyét. Nyan pih han geutem éh sajan manyét. Hana ureuëng nyang rela gantoe maté, teutapi Ali rela geugantoe maté. Ketika Rasulullah hendak hijrah meninggalkan rumah yang sudah dikepung oleh kaum kafir pada saat itu, para Abu Jahal sudah mengepung rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Ali? "Ya Rasul, silakan Rasul lewat, sementara saya yang akan menggantikan posisi Rasul, biar saya yang menerima tombak dan pedangnya para kafir-kafir Quraisy pada saat itu." Lalu, dengan berat hati Rasul bersama rombongan pada saat itu, yang pada prinsipnya secara logika Rasul hanjeuet lewat. Tapi karena takdir Allah pada saat itu, Allah menutup mata mereka para kaum kafir. "Wa ja'alnahu min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Allah geutôb mata ureuëng nyan. Han deuh kalon. Rasulullah geulewat geucok tanoh, pram geuplé. Geusipreuk. Nyang keujeuet na nyang awak pakék jinoe sistem ilmu sireup. Jameun-jameun ilmu sireup. Jicok ilmu sireup nyan maka jipré teurumoh, pram jipré. Nyan geutanyoe teungeut mandum. Maka na ureuëng peugah nyan ilôn hana lôn teh cit. Apabila rumoh-rumoh nyang na eungkôt, apabila rumoh-rumoh nyang na peulara binatang, manok, nyan rumoh nyan han keunong cukeueng. Apakah ini ilmu yang digunakan oleh para ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé-iéleumé jinoe, iéleumé hitam tapi? Nyoe apakah contoh dari Rasulullah nyang geusipreuk tanoh watée geuhijrah? Saudara hadirin kaum muslimin yang berbahagia, peureulée lôn bri thée bacut ateueh dasar permintaan panitia penggalangan dana bantuan kekeringan Somalia, ya. Jadi, dan Palestina saboh tu ditulis lupa atau lupa ditulis? Lupa ditulis. Penggalangan dana bantuan kekeringan untuk Somalia, panitia ka mulai geuedarkan kotak amal. Nyoe hadirin ma'asyiral muslimin neumeubantu-bantu, semoga bantuan nyoe meumakna dan geubri pahala lé Allah. Sayang teuh ureuëng Somalia nyoe ka abéh keukeuringan. Nyang keudua di Palestina. Na neudeungoe beurita teuntang Palestina? Alhamdulillah, mudah-mudahan bak malam nyoe, óh takalon aneuëk-aneuëk Palestina nyang dihujan deungon peuluru, ditimbak dan lain sebagainya, masya Allah, nyoe ureuëng nyoe peureulée tabantu. Mudah-mudahan geutanyoe cinta kepada hamba Allah, cinta kepada ureuëng Islam. Kalau bicara cinta, sayang, nyoe hana batasan. Hana batasan. Al-Islamu kal jasadul wahid. Orang Islam itu ibarat tubuh yang sama. Dicubit satu, yang lain terasa sakit. Dicubit yang kanan, kiri terasa sakit. dicubit leher, perut rasa sakit, dicubit hidung, mata pun menangis. Al-Islamu kal jasadul wahid, orang Islam ibarat tubuh yang sama. Maka hadirin ma'asyiral muslimin, meunyoe droeneuh mengaku ureuëng Islam bak malam nyoe, neusumbang mi, neusumbang yah, neusumbang abang, bebe na keumampuan ikhlas até. Sayang, sayang hamba Allah syedara geutanyoe mengalirkan air mata bersimbah darah di sana. Mudah-mudahan malam nyoe Allah geuketok até droeneuh dan sumbangan pun akan neubi tabantu syedara-syedara nyoe nyang Islam ka hana ék neujak keudeh neukirém bantuan dan doa. Taulang. Pada peristiwa hijrah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika geutipreuk tanoh, pram geutipreuk tanoh ikeue, ileuen, maka semua kaum kafir Quraisy pada saat itu tidak dapat lagi melihat Rasulullah. Rasul lewat, tapi mereka tidak bisa melihat. Nyang keu lam Al-Quran, "Wa ja'alnahum min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghaisyainahum fahum la yubsirun." Han deuh ikalon awaknyan, itu takdir Allah. Nyan ban kuramat Nabi Muhammad, geutipreuk tanoh musoh han deuh ikalon. Han deuh dikalon. Kemudian, lalu Nabi lari dari situ. Ketika kaum kafir Quraisy setelah berangkat, Nabi baru tersadar. Apa yang kita jaga ini? Kita jaga Muhammad. Coba cari Muhammad masih ada di dalam. Kami tidak enak perasaan, hana mangat lé perasaan awaknyan. Ketika itu dilihatlah Nabi Muhammad sudah tidak ada lagi. Begitu dilihatnya, Ali yang tidur di tempat Nabi. Inilah namanya sahabat berani menggantikan posisi maté. Meunyoe uroe nyoe mi dan ayah menggantikan posisi gubernur, ada orang. Meunyoe uroe nyoe untuk gantoe geuchik, na ureuëng. Meunyoe uroe nyoe untuk gantoe camat, na ureuëng. Meunyoe uroe nyoe keuneuk gantoe dewan, na ureuëng. Nyoe gantoe maté, na ureuëng. Na ureuëng inoe untuk gantoe maté. Nyoe ban keusetiaan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jih nyoe menjelma setiap saat neukalon sampoe óh jinoe diparipurnakan oleh para ulama. Apa diparipurnakan oleh para ulama? Selalu disebut para sahabat-sahabat di setiap syair dan zikir dan salawat. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ya Umar, Utsman, Ali, nyan Sayyidina Ali. Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Selalu. Na pernah neudeungoe? Na pernah kadeungoe nyak? Na pernah kadeungoe? Pat toe? Bak lôn. Bak lôn. I meulasah nyoe na tanya nyak? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian Nabi Muhammad lari. Sampai lari Nabi Muhammad dikejar terus oleh kaum kafir Quraisy di belakang. Ketika dikejar, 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 pakai kuda, pakai unta dikejar. Na hi su kuda. Na hi. Peue su tanyoe? Peue su? Su babah lôn, peue su kuda tu? Ka keuh Rasulullah geuplueng bersama Abu Bakar. Ketika geuplueng, geutamong lah lam saboh guha. Ketika Rasul geutamong lam saboh guha, ada sejenis binatang. Bak babah guha nan binatang nyan Peue na Spiderman? Oh, laba-laba. Laba-laba. Meunyo takheun dua goe untung-untung. Dua goe laba. Laba-laba dia menjaring kembali ketika tempat nyang rusak, bak babah guha nyan reuloh karena masuknya Rasulullah, laba-laba kembali menjahit. Menjahit kembali. Nyang keujeuet laba-laba bék kapoh-poh nyan apa? Bék kapoh-poh nyan apa? Nyan binatang nyang peuseulamat Rasulullah. Kemudian mie, ijak isampoh gaki Nabi. Kemudian cicak nyan nyang ipeugah Nabi. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Nyang keujeuet lagée cicak putéh ureuëng na. Kadang meucek-cek lagée cicak putéh. Cicak putéh meupeugah haba. Cicak putéh, asai ka ureuëng kuat peugah keu gob, meucek-cek nyan cicak putéh nyan. Lagée cicak putéh. Memang cicak putéh lagée nyan meucek-cek. Asée jidroh. Nyang keujeuet asée adak seutia that, asée hana seutia asée. Soe na peulara asée nyoe? Hah? Na peulara asée nyoe? Asée hareuem kon haleue nyan hai. Hareuem, hareuem. Hanjeuet mat a, hanjeuet uem a, hanjeuet pap a. Hanjeuet pap asée. Jadi asée hanjeuet tamat, hanjeuet tauem, hanjeuet tacom. Bék kalon-kalon bak TV ureuëng com asée, oh jeuet tacom asée, hanjeuet, hareuem. Di Jakarta hideh kadang-kadang ureuëng hana beutôi, oh, seumeujid na geujak, asée geucom. Artis-artis neukalon, idong ngon asée, sang-sang ka jeuet asée nyan, hareuem. Hareuem a? Cara samak keuban cara? Pakek ta? Pakek ta? Peue pakek taloe, pakek tanoh? Samak asée pakek taloe. Pakek tanoh. Man cara pakek tanoh nyan tanyong bak teungku keuban cara tujoh boh timah ie. Ka nyan meunan? Ha, jeuet tameurunoe eunteuk. Ka. Asée jipeugah jidroh, nyang keujeuet asée meurupakan musoh bagi geutanyoe. Cicak putéh pih meunan. Maka jih uroe Jumaat soe nyang tem poh cicak putéh nyan phala rayeuk that. Maka jih na ureuëng gampông lôn hana geujak Jumaat keu nyang gadôh poh-poh cicak putéh droe. Tanyong ilôn pakon phala rayeuk that uroe Jumaat tajak. Bangkai pai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gobnyan gadôh poh-poh cicak. Hai Teungku Haji, phala nyan sadub tajak Jumaat, mubuet. Nyoe salah. Mencari jarum kampak hilang. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, kemudian orang-orang yang hijrah ini dinamakan muhajirin dan orang-orang yang menunggu dinamakan ansar. Ketika Rasulullah sampai ke Madinah, diterimalah dengan baik. Singkat kata, singkat cerita lôn peugah, diterima dengan baik dan Islam menyebar secara luah. Secara luah mandum-mandum nyang di kota yang mulia adalah kota Madinah. Na pernah leupah Madinah ka? Na pernah leupah keubon kurma nyang na di Madinah? Cukup lagak kota Madinah. Meunyoe takalon Masjid Madinah, peureuseh payong lagée payong Masjid Banda Aceh, tapi lagak hideh. Masjid payong Banda Aceh, payong Masjid Banda Aceh nyan dua goe geureuhée mangén ka patah kalon baroesa. Di Madinah teuingat lôn seulama jeuet hana patah-patah payong nyan. Ibuka watée malam geutôb, watée uroe geubuka. Ban. Jadi, watée lôn langkah keudeh sampai trok bak makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah teuk lé ureuëng, "Hai Teungku Haji, watée tadong hinan kan deuh langét, seumeujid Madinah jeuet geusé-geusé." Bubong jih deuh langét, nyoe malam deuh. Jeuet geusé-geusé. Beda ngon seumeujid geutanyoe, seumeujid inoe ka hanjeuet geusé-geusé.